Dagmang na biyahero na paluwas ni Camarines Sur na notara na sa Bicol Central Station makalisa na ang wala tuong graduation rights. Biglang ruso kan mga biyahero, de isubuot na antisiparan kan manihamiento kan terminal. Ang detalye, aramunta sa Pagtutok Live ni Jessica Kalinog. Jessica? Kate, on a normal day, 3,000 to 3,600 individuals ang mga pasahero na nagahali sa Bicol Central Station pasiring sa Metro Manila. Alagad poon nga ni kan Biyernes hasta kasuudma nanotaran na nag-aabot na sa 5,000 to 6,000 individuals ang nagahali kada aldaw sa terminal. Last week, natapos na ang klase kan kinder as in grade 2 na mga aki ni Axel. Kaya kasuudma, nagpuli siya sa Lagunoy nganing sunduon ang mga ini para magbakasyon sa Bulacan kung sa insinda nagtatrabaho na mag-agom. Chance passenger po. Kaya nga po, mamaya po kaming alas 6. Kasi fully booked talaga lahat. Kaysa bumalik pa doon, tapos babalik ulit. Sabi ko magantay na lang. Pig-antisipara na daaninda na sa palaran ang pagbiyahe ngunyan. Takasood mapaninda na araman na fully booked na ang mga biyahe. Ang manhamiento man kan Bicol Central Station, dahil subuot gayo na antisiparan ang biglang ruso kandagmang mga biyahero puon pa kan Webes. Sinabayan pa inikan paranoan na buses gikan sa Albay. Kaya pag-agi sa Naga, mayo na nin espasyo. Kaya tulos man na nakikoordinar ang manhamiento kan terminal sa mga bus company nganing makasakay ang mga nagrusong pasahero. Sa base sa two-way monitoring, 11 o'clock in the evening, halos nakiklear taman ang terminal. Gustong sabihon, medyo abala lang si send ng pagsakay. Pero gusto kong sabihin itong on the day na nagdyan ang mga pasahero, nagibuantang paagi na makarulunan sinda. Ang antisipasyon kan terminal, bulanin Hunyo pagpuon kan bakasyon. Asin sa Hulyo, antes na magbalik eskwela, magiging sibot ang terminal. Asin bako siring kaini kaamay. Ang mga arog kaining panahon, paborman para sa mga nagtitindanin pampasalubong asin iba pang necessities kan mga biyahero. Basta i-compare mo lang sa dati na hindi season, mas okay, medyo okay lang. Medyo, ano naman ang mga mabenta ngayon? Yung mga pasalubong, siyempre water, siyempre kaipuan ng water dahil mainit. Alagad dawa nga ni dakulan pasahero, pasiguro man daagiraray si Nanay Rosalinda. Kontrolado ang pagkuan niya nin supplies, nganing iwas sayang sa mga paninda. Puno niya na aldaw, Kate, hasta sa aga, fully booked na ang kadaklan sa mga bus company sa Bicol Central Station. Kaya ang abiso nga ni sa mga pasahero na kung mapupwede mag-book na in advance, asin kung mabakasakali man ko mo, chance passenger, magdumananin amay, tanganing makakuamanin ticket, asin makahali man on the same day. Kate? Jessica, hasta noarinta, i-expect ang pagdakul kan mga biyahero dyan sa Bicol Central Station. Sigun nga ni Kate, sa manhamiento kan Bicol Central Station, hihilingon pa ninda kung ngunyan bang aldaw, pareho man girari ang sitwasyon kan weekend. Alagad arog nga ni kan nasambitan kan sa tuyang terminal manager na si Noni Reforzado na expected ninda ngunyan na June since tapos na ang graduation season, padagos naman ang mga mabarakasyon pasiring man sa iba't ibang lugar, asin pahali digdi sa Camarines Sur. Asin nga ni same man ang magiging situation o volume kayan kan mga pasahero, ito naman pabaralik paglaog naman iyan in July kung sa in mabalik eskwela na naman by July 29. Kate? Jessica, nagkaigwa ba ni mga dagdag na biyahe ang mga bus companies? Kate, actually, kang weekend pa sana o kang Friday nga, ikang manotaranda ka na manhamiento kan Bicol Central Station, itong ruso na kan mga biyahero, nakikoordinar na tulos hindi duman sa mga bus company. And saro nga ni sa mga naging lockdown dyan, itong apudan itong mga available nindang buses na iyong magbiyahe. And sabi sa tuya kan manhamiento kan terminal, itong mga nagbiyahe kan weekend, Saturday, Sunday, iyong man ang tige-expect nindang mabalik na digdi sa nagangon niya na aldaw, as in iyong man ang makakatabang nganing iyong man ang masakayan ka itong mga pasahero. And kasubago nga ni Kate, nanotaranta din na amay pa sana talaga, kadakol na din ang mga nakapila na nagbabakasakali na makakuapasin din yung ticket kasi kadaklan kang mga bus company kasubago, fully booked na talaga, especially itong may mga biyahe na pasiring nin
Metro Manila, Sampaloc, Manila. Iyon ang pirming fully booked na. And itong ibang mga bus companies man, ang mga techniques ninda or ang tigigibo ninda, pag-arog kayo ng peak season nga ni, dikit lang or halimbawa kung anong na buses ang sa indang nagbabiyahe, apat dyan ang fully booked na o apat dyan ang pigpapabook ninda and the rest ka ito para naman duman sa mga chance passengers. Kate? All right, Joss Mabalos, Jessica.